Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Indah nian si awan senja menyinari bumi penuh cahaya. Mohon izin memulakan bicara untuk memperkenalkan diri saya. Nama saya Nurul Ashikin binti Hasan dan berumur 11 tahun. Saya merupakan anak didik SK Kampung Suan Lamba yang terletak di Kinabatangan, Sabah. Kode sekolah saya ialah XBE 2048. Pada masa lapang, saya gemar memanfaatkan masa dengan mendengar musik dan membaca buku cerita. Dalam video ini, saya berasa amat teruja untuk berkongsi sebuah novel kanak-kanak yang pernah saya baca, yaitu Iman dan Akyong. Novel berjudul Iman dan Akyong ini mengisahkan tentang Iman dan Akyong yang bersahabat baik. Novel hasil nukilan juri Tirabi ini sangat menarik dan syarat dengan pengajaran yang boleh diambil iktibar dalam kehidupan seharian, terutamanya kepada golongan remaja. Novel terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka ini diterbitkan pada tahun 2017. Novel ini mempunyai 99 halaman dan mengandungi 16 bab. Ayo bersama saya kita mendalami cerita ini lebih dekat lagi. Novel ini mengisahkan persahabatan antara Iman dan Akyong. Iman merupakan seorang anak yatim yang dibesarkan oleh ibunya. Ayahnya telah meninggal dunia ketika dia masih kecil. Ibunya membesarkannya dalam serba kekurangan. Dengan hasil pendapatan membuat kue yang diantar ke warung Pak Ali. Namun begitu, Iman tidak pernah menganggap itu sebagai satu kekurangan. Dia berazam untuk belajar bersungguh-sungguh dan memasuki university pada suatu hari nanti demi membalas jasa ibunya. Iman mempunyai seorang kawan karib, yaitu Akyong yang berbangsa Cina. Akyong berasal daripada keluarga yang berada karena ayahnya yang mempunyai kedai runcit yang menjadi tempat utama penduduk kampung mendapat barang keperluan. Akyong sering dibuli oleh Razali dan rekan-rekannya. Hal ini menyebabkan Iman tidak menyukai sikap Razali dan sering membantu Akyong ketika dia dibuli. Pada suatu hari, Iman dan Akyong ternampak Razali dan rekan-rekannya berkumpul di sebuah rumah kosong. Mereka melakukan aktivitas tidak bermoral seperti merokok dan berjudi. Mereka segera beredar karena bimbang kehadiran mereka disadari. Pada suatu hari, Razali dan rekan-rekannya menangkap Iman dan Akyong dan dibawa ke bilik guru besar. Razali menuduh mereka merokok, namun mereka tidak mengakuinya karena mereka tidak pernah mengambil barang terlarang itu. Guru besar berasa terkejut. Mereka dihukum mencuci tanda selama 2 minggu. Iman tetap berpendirian untuk tidak membalas dendam dan hanya mau fokus pada pelajaran. Pada suatu hari, Razali dan rekan-rekannya telah ditangkap oleh cikgu disiplin dan didapati bersalah karena merokok dan minum arak. Razali akhirnya meminta maaf dan mengakui kesalahannya. Terdapat banyak pengajaran yang boleh dijadikan iktibar dalam kehidupan harian di novel ini. Pengajaran yang penting ialah nilai persahabatan yang dapat dilihat antara Iman dan Akyong. Mereka saling membantu dan menyokong antara satu sama lain, seperti peribahasa bagai aur dengan tebing. Terutamanya ketika Akyong dibuli. Pada pendapat saya, gaya penulisan novel ini sangat menarik dan mudah difahami. Bahasa yang digunakan memudahkan murid seperti saya untuk memahami jalan dari awal hingga habis. Selain itu, ilustrasi yang menarik pada muka depan novel ini turut menjadi tarikan utama kepada pembaca untuk membukanya. Kesimpulannya, kisah persahabatan Iman dan Akyong ini mengajar kita tentang nilai murni seperti tanggung jawab, kejujuran, kesabaran, dan sikap saling membantu yang dapat dilihat antara mereka. Walaupun berdepan cabaran seperti fitnah dan muli, mereka tetap tabah dan tidak terpengaruh kepada perkara negatif. Oleh itu,
Kita hendaklah mencintai sikap mereka agar menjadi insan yang berjaya dan berakhlak mulia. Sekian, terima kasih.